Nos tabata kinanan den reunion na RDA ora ku e eksploshon a tuma lugar, nos a sintié i inmediatamente a aktivá e proseduranan pa krisis pa tur e outoridatnan i timnan akudí pa wak kiko a pasa. So nos a sinti e sakudí hopi fuerte den e edifisio kinanan di RDA na San Nicolas i bon, ful e tim a bai duna kara, di direktor i tur su tim na di RDA, FEMSA, TDEA, outoridatnan ku a wòrdu aktivá, ambulans, brandweer, polis, tur instansia a bai duna kara pa atendé i atrobe prioridat tabata ta si ta tin kon ta bisa ku el a afektá hende i nos ta nos ta kon ta bisa. Te ainda e prome e prome indikashonnan ta ku di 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 e aksidente aki ku a tuma lugá ku yama esnan ku mester a wòrdu atendí ta wòrdu atendí. Pa nos bida humano ta na prome lugá riba tur otro kos i nan a duna prioridat na atendé esnan ku wòrdu afektá dor di e eksploshon aki. I i nos ta resa pidi Dios pa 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 nan salud, pa nan rekuperashon. I awor aki investigashon ta tumando lugá ta kiko a pasa ku a okashoná e e e E eksploshon grandi aki i kon bo ta hasi pa evitá pa e koki no ripití. I esei nos ta wardando. Outoridatnan aktua lihé, RDFM, CTD a aktua lihé i si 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 te ful e krisis tin bra nan tur nan tur a aktua lihé. Mi ta imaginá mi ta parti di e kadena di crisis cu awor a activa. Amo informa Minister President di bia ki ta pasando y atrobe nos ta ta kinan den reunion caba ora cu explosion tuma lugar y bon mi ta kinan mi ta keda kinan te ora cu nos keda duna cara pa wak ta kico nos ta bay haci awor aki investigacion y con nos ta tuma medidanan preventivo pa e no ripiti. Sigur Minister tambe na mes momento palabra di forsa na e famia pasobra awor aki ta un famia ta den den desesperacion, dolor pa mira cu un familiar cerca lo ta den loke a trata. Claro, pasobra mi bisa bida humano ta na prome lugar, e recuperacion, atencion pa e recuperacion y salud di esnan cu a worde afecta den e accidente aki ta na prome lugar y lo mi ta den contacto cu e contratista, mi ta den contacto, director ta informando mi, nos ta den un, yam'e loke ta ta nos reunion Pa planifiká aña 2024 a bira un sort di situation room, usa e nòmber e nòmber ei, pero atrobe e cosa mas importante awor aki e bida humano, e trahadónan ku a wòrdu afektá i kon ta trahadónan di e kontratista ku ku ta hasiendo trabou aki pa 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 refineria. Ke men nos ta kinanan durando kara i pa perkurá den ki forma nos por yuda, nos yuda. Sigur Minister, masha danki pa e oportunidat aki i e rato ku ta duna nos nos di Telearuba, sigur tambe nos amigonan di Telecuraçao ku tambe ta den kadena huntu ku nos pa loke ta trata e entrevista. Danki.